Grace Kahita. Pagyaman din sa Apo Santa Maria di Guadalupe, Capitan. Perlawan family. Thanksgiving the Mr. and Mrs. Yosibio and Greta Alivin and family. Christian Alivin, kin special intention ni Christian Alivin. Basta pengen tayo ikarkaragan, ti Kararawada Samuel Senior Tahop, Gloria, Josie, Shirley, Ernita Rios, Milicio and Cesaria Serbanya, Jose Endregada Daos, ni Saturnino Larry Antonio Litran, da Eusebio Lorenza Jose, Jovina Primitiva Hepolito Josefina Rinaldo, Fatima Marife Jeromel, Christopher Bernardo kinamin nga minataydan, ni Florante Priscilla Charito, Florante Junior Danica kinamin nga minataydan. Kasta pengen tayo ikarkaragan ni Jose, Val, Michael, Pablo, Clara, Luis, kin Rosetta. Tumakdar tayo amin kakabsat. Ay kayo agrupa tayo, pada-pada tayo nga anak tiyapo, kasikaken siya kanya manapanagbiya, kakagsa tayo, kakanta tayo, idiri tayo, imbake nayati apo tayo, napuno na lintek iti amin na tao, kakagsa tayo, agragsa tayo, agyaman tayo, pinulo tabyaken namin tayo, Ati Diyos imuna ng
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumain. Gagabsat agtalag tayo ti grasya, ken pannakabalin ti Diyos. Agyaman tayo kadagiti parabor, ken imbag nga ipapain na kada tayo. Tapno maikarita ang makirano diti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pa dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iraman tayo pa nga ikararagan, ti panagkasangay ni Catalina Madarang. Datay amin kuna tayo, agkonpesarat, iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo kasyan na makawanen ka, Di mo ipangubos, akin ka masinaan. mga Kumararag tayo. O Diyos, sikat ti ugbog ti amin nga imbag ken kaasi. Impakaammom kada kami at ikinadakes, maagasan babaen ti panagayayuno, panagluluwalo ken pananglimlimos. Ipaay mo kadi, adakam amadagsinan, gapo iti pannakaammumi anagbasol kami. Palaganan na kamkuma, babaen ta kaasim, gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw iti libro ni Exodo. Insao ti Diyos amin dagitoy. Siyak ti Apo a Diyosyo, anang irwar kada kayo ijay Ehipto, iti daga ang nakatagabuan nyo. Di kag daydayaw iti sabali a Diyos no dilaeng a siyak. Di ka mangaramid itagpaaiken ka, a kinitikitan aladawan, wenno ti anyama nakapadpada ti parsuay ti langit, wenno iti daga, wenno iti danom nga adda iti uneg ti daga. Di ka agrukbab, wenno agdaydayaw iti urean niya kinitikitan aladawan. Agsipot ta siyak ti Apo a Diyos mo, ket diyak ipalubos nga adda kasalisal ko. Kadagiti gumura kanyak, dosaek dagitan nakda, aginggay ti may katlo, ken may kapat, akapututan. Ngem kadagiti agayat kanyak,
ken mangtungpal kadagitibilin ko. Ipakitak ti diagbalbali ngayat ko itirinibo a kapututan. Di mo aramaten tinagan ko iti dake sa panggep, agsipot ta siyak nga apo a Diyos mo, dosaek ti siya sino man a mangusar a baring-baring itinagan ko. Ngilinem ti aldaw panaginan na, ken pagbalinem a nasantuan. Agtrabaho kay tinnem nga aldaw, ngay maginanaka iti may kapitong aldaw ay may paay kanya. Iti daytang aldaw, di ka agtrabaho. Sika wenno dagiti anak mo, wenno dagiti tagabom, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti gangganeet, agnaed iti sakop mo. Innem nga aldaw asyak nga apo inaramid ko ti langit, dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaunda. Ngem naginanaak iti may kapitong aldaw. Isut gapuna asyak nga apo, binindisyonak iti aldaw a panaginana, ket intuyang kong aldaw a nasantuan. Dayawen damam ken inam, tapno napaot ti panagbiag mo iti daga nga ited ko ken ka. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi tulbod a maibusor iti pada matao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao. Di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wenno tanyaman a kukwana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo dito. Apo, addaken ka dagiti sao a makaited ti biag agnanayon. Tilinteg ti apunan anay, baro apigsa tinna ipaay. Pudno ti sawen na may papan iti apo. Pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Ako, dapat ka. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Naingkalintegan dagiti bilbilin na. Ket ti isip na ited na iti panakaawat. Ako, dapat ka. Nasayaat ti panagdayaw iti apo agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangiddeng na. Ket kanayon nga awan idumdumada. Ako, dapat ka. Dagiti sa Ad-addada ang matarigagayan ngem balitok. Uray balitok nga awan na ilalaop. Nasamsam itda ngem diro, wen ti puro ti diro. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Milagro ti kayat akitain dagiti Hudyo kas pamaneknek. Kinasirib met ti sapulen dagiti Griego. Iti biag mi, iwaragawag mi ti panakatay ni Kristo iti cross. Maysa a mensahe apakaitibkulan dagiti Hudyo ken minamaagmet kadagiti hentil. Ngem kadagiti nayaban ti Dios, Hudyo man wenno hentil, daytoy a mensahe isu ni Kristo apan panakabalin ken sirib ti Dios. Tati maipagarop a kinamaag ti Dios, nasirsirib ngem ti kinalaing ti tao. Ti maipagarop a kinakapsot ti Dios, nabilbilig ngem ti pigsa ti tao. Ti sao ti Apo. Sinadaan ka ako, nga ang patibilbilin mo, madaydayan di balikas mo, maitantan mo, pinagan mo, maitantan mo, pinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Basta kumamitin ka. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tinipaiken ka. Asidigan ti Pasko dagiti Hudyo ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo na danon na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamet dagiti agsoksokat iti kwarta as itutugaw iti pwesto da. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot atali, sana pinarwar dagiti amin a baka ken karnero. Binalintwag na dagiti lamisaan, dagiti agsoksokat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako iti kalapati, irwaryo dagitoy kinunana. Diyo pagbalinen at tsendaan ti balay ni amak. Nalagip dagiti adalan na ti kinunati na santuan asurat, ti panangipateg ko iti balay mo o Diyos, kas lapoy asumsumged iti uneg ko. Gapo iti naramid ni Jesus kinuna dagiti Hudyo ken kuana, anya ti maiparang mo a milagro kada kami amang ipakita iti kalintegam amang aramid iti daytoy. Rebbaen nyo daytoy abalay ti Dios ket iti uneg ti tallo nga aldaw bangunek tumet laeng insong bat ni Jesus. Kinuna ken kuana dagiti Hudyo, anya bangunem met laeng iti uneg ti tallo nga aldaw. Nabangon daytoy a templo iti uneg ti 40 ket innem atawen. Ngem ti templo asasawen ni Jesus iso ti bagina. Isot gapuna nga idi napagungaren ni Jesus. Nalagip dagiti adalan na ti sinauna sinauna daytoy ket namati da iti nasantuan asurat ken iti insao ni Jesus. Idi adda ni Jesus ijay Jerusalem bayat ti piyesta ti Paskwa. Ado tinamati ken kuana idi nakita da dagiti nakakaskas da aw apagilasinan nga inaramid na. Ngem saan na nga intalek kadakwada ti bagina. Agsipod ta ammuna ti amin a tao. Saan na ang masapol ti siasino man ang mangibaga ken kuana maipapan iti tao, kaammo na mismo ti panunot ken kababalin ti tao. Ti ebanghelyo ti Apo. Gloria tinipaiken ka, Kristo. Good morning. Adda dua actually ado ti napinta sa pagpampanunutan dagiti maibasa tayo nga mangala tay laeng ti dua. Tano saggay saan tayo. Ay mauray tayo ti next Sunday dito di tayo pay malpas nya. Umuna dagiti bilin. Ito ti original nga bilin ni Moses ijay nga tuktok bantay Sinai inted na ti bilin. Anya dagiti bilin ijay 10 a bilin. Pinaneknekan ni Apo Jesus dito sa 10 a bilin. Umuna siya ti Apo a Dios mo. Nya. Awan ti sabali a Dios mo no dila ang sisiak. Apay nga inarimbaga ni abay nga imbaga ti Dios dayjay. Ngamin idi nakarwardan ijay Ehipto addadan ijay disyerto. Gapo ta awanen kasla awan namnamad nga maki-communicate ti Dios kay nilaengan Moises nagaramid dati nagsinan baka gold. Iso ti dinaydayo da nga ison ti pagtalkanda. Iso nga imbaga ti Dios awan sa bali a Dios mo. Iso di na kunana metten hangga agaramid ti kinitikitan nga pagdaydayawan. Kadaya ti konkontraan da kada tayo. Hantay mga agdaydayaw ti kinitikitan. Na ipapilit da nga agdaydayaw ti kinitikitan iso dati do not bear false witness against your brother. Kunana di niya agsaksak si kati ulbod na ipapilit da kada kayo agdaydayaw ti kinitikitan against the 8th commandment mula di niya. Ta ipapilit na nga daydayawan tayo. We are not hantay nga daydayawan ti kinitikitan. Representative data nya. Tano ipapilit da isudan ti agulbod. Hantay mga daydayawan. Ngam simbolo nga rod dayta ti respeto. Iyan na nagbasaan mi ti high school. Adda nakakabil iyan nga monumento. Dayjay padi nga nang-initiate ti pan nakapundar, pan nakapatadder dayta nga eskwela. Adijay, half body, nakasemento dijay. Ada simmangpet nga obispo, hindi panawon na kuna na ikaten nyo dayta kuna na dijay monumento dijay padi. Apaya, haan nga nasayaat nga pagtuladan kuna na. Apaya nga nasayaat nga pagtuladan, later ka no, after nga nagserserbi ti mano nga tawon, rimwar ng asawa. Kada di monumento na.
Inikat da, ngam idinagretard da obispo, insubli da DJ memestra. Taapay ako na, wen, harimuar nga pati hanga nasayat nga pagtuladan jay irorwar na, ngam idi panawon na nga patakdaran na dahito nga eskwela, nasayaat mo di intensyon na. Nasayaat mo't adumat nga nagisursuro, adumat nga estudyante nga nagadal ditoy, iso nga dayawon milata adi panggap na kin dayto nga tao, idi patakdaran na dayto nga eskwela. That's the point. Handa mga daydayawon nga in honor kin dayta nga padi nga nang patakder. Siyempre adala tayo respeto, uri ka na niya napaspasamak tibiyag na at least idi panawon na inaramid na nga nasayaat. Nagkakaawatan tayo haan. Kasi madlaeng hanggang dayo tikiniti dagtani. Tiladawan daytoy. Nantay nga masapol tiladawan ko na tayo. Niya po Santa Maria di nagparang iji Mexico. Haan nga drawing ti tao daytoy. DJ original at dapay laeng iji 500 years en. Ke DJ Fiverr ti magay no amuyo ti magay. 30 years la ti lifespan na. Ngam DJ idinagparang kin ni Juan Diego, idiimpan ni Juan Diego di kagaina, tilma na, inyokrad na gisangon ni obispo ta nagkarga na ti sabsabong, nagprinta. Haan nga printa ti tao day tiladawan ti Guadalupe, haan nga printa ti tao day ta. Ni Apo Santa Maria nga, di original datoy na prinenta ti taon ta tinulad na garudan. Ngam di original, is ni Apo Santa Maria nga mismo tinangi printa. Haan nga, awan ti makitam nga stroke, ti pentor kuma, awan ti makitam, haan. Kapaya nga rod nga inosar na dayta nga ladawan, no, nga masapol ti ladawan. Kinno kumano, awan nakitkita yung nga ladawan. Imagine nyo, awan nakitkita yung nga ladawan ni Apo Jesus. Imagine ti itsura ni Apo Jesus. Siyempre siya nga taga-ubog, ti makitkita, taga-ubog, haan? Imagine ni Apo Jesus, di ubog kuman na kaya nakanan, ay kabaktit nga lugpak nga suryab nga agkurkursing nga daytay niya di pa agtutot yelo at ingipon na taga-ubog nga rod. Ngam apa yang kastarupa na arahabo da garod di mat Arab countries nga rod yayan da isong kas di feature da no kuman ito'y China di babaktit kumamot ti matana. Kaya isong nga rod nga masapol ti ladawan ngam haantay aday dayawon. We have to be clear nga hantay nga daydayawon ngam in honor kin akin ladawan naan. Iso nga agbarami dak ti kalendaryo ti parokya, jak ikan ti rupak nga daytay Paris priest kuna na Reverend Father Rafa Abaya apaya no kagurgura dak sulek-suleken da dayja panda ko na ni. So nga jak nga ikan ta amok dagitoy ti mga mangkukulang apanda tuldo kan nakastay so nga jak nga kayat nga ikan. In honor kin di jakin ladawanaan ngam hantay nga agdaydayaw ang mismo ijay ladawan ngam ura di ladawak mat no ikan dati sara nga drawing ang dagiti manggurgura kanyang masaktanak latamot aray nagkakaawatan tayo. Nagnaglaydayaw iti ladawan, hantay ka agdaydayaw iti ladawan, in honor kin dayanakin. Angkay nga paalilaw ka dagita manguyaw kanya yuta apaya di founder da inyaramidan da mo tinagdakkel di bultuna sada sabsagutan ti sabong. Di saymahan. Hindi ka mo no nabuya yon basta awan ti konkontraan tayo, lawlawagan tayo laeng di jari na tayo nya. Kaya mo na. Dagiti bilin, sangapulo abilin, amo tayo daytan. Siyak ti Apo, Diyos mo, awan sa bali, Diyos mo, dilaan si siyak, di karamatin na bareng-bareng tinagan ti Diyos. Laglagi pom, ang ilinan ti aldaw ti Apo, dayawom da makin inam, di ka mamapatay niya, di ka agsaksi ti niya ganan, di ka makiabig, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di mo aguman ti sanikwa ti sa bali, di mo aguman ti sanikwa ay asawa ti sa bali, nalawag dayta. Ngam ti pa nagtungpal ti bilin, sigka-sigkayon tayo tapno nalawag niya. Umuna, ammom nga bilin, sinalungasing mo. That is asin, basol na jay, haan? Yung katurog kayo mo, da magtungtungod ngam nakakidamuan, Father. Ida pa nyo man ta aircon malamin dansa. Ammom nga basol ngam sinalungasay mo that is asin nya basol dayjay
Kala ko man nakakita ka mangga. Nagmayat mo di nagmayat mo di nakapaskil ijay mangga kunana na nakabitin di ayan ti ko karton nga nakasurat kunana ti agtakaw matay. Kunamo di nag-comment mabalin nga agtakila ko mamat. Ako naman na sige damutan nga awam mo second chance na data nagtakaw matay kunana mo gabi nga pwedeng agtakki muna kunana mo di awan siguro mati maraman ang takin ko iso nga bilin amom nga bilin sinalungasing mo basol tatamot datay a Kristiyano ti pampanunutan tayo bilin ti Dios diak kayat asalungasingan taapaya mapanak ijay impyerno or do sa anak niya po Dios daytoy kung kunada nga ipagpagapok la kanyana mawatan nyo dayjay nga saong ipagpagapok agsina kami kuman nga agasawa ngam ipagpagapok laeng kadagijay ubing awan ti ayat iyayan nya danugok ko mangam ipagpagapok lang amin kinitatang nata na singpot di mat haan pagsasauyot ipagpagapok diya ipagpagapok ano dadto ma diya pa nagtungtong palday tibilin ipagpagapo tay laeng Jak ngagtakaw. Apaya ipagpagapok ta do sa anak niya po Diyos. Dagiti daduma ke Buddhism. Buddhism, Hinduism ti pampanunutan da baka agsublikan niya ke karma kuna dadi ipagpagapo da iya karma which is antay nga panursuro ti karma niyahan. Namda tayo no ammom nga madi hamo aramidan gapo ti ipagpagapom ta agbasol ka gapo kini Apo Diyos. Narabrabaw pa ilang dayay. Bilin, sinalungasong mo, basol, di yung maikadwa, agtungtong palkagapot, ipagpagapum. Narabrabaw pa ilang dayay, ada pa ilang kurang na dayay. Ada pa ilang kurang na dayay. Agtungtong palkalaang itibilin, ipagpagapum. Kala di ubing kami. Anyo na padasan dato'y rich kids kayo, di ubing kami na sumangpet ka, timalam nga na pan nagbasa. Nalalaki ingkay mangruot ingkay iyalis di bakay painom mong umuna jiwa iyalis mo saka mangruot ti iyawid mo kanen tinwang da kay ababae dagita linabaan nga na sumon kayo aginaw kayo agloto kayo agsagad kayo no dadto masursurutan mi dadya nga linteg gapot ipagpagapumi tanuhaan mo nga surutan tudok ti tabako agururay nasaniit ti masablatan ti todo anyo nga ammo ngamin dada kayo kami ka chocolate nay ang ka alaam ti chocolate ta ingka trabaho da kami kaan sanot iso nga ingka ta ipagpagapom dadtanen ta sanot mahamo maaramid kasjay kanyami hang kami nga agsukir gapota ammom nga masanutan ka maablatan kadijig ipagpagapom no di pa nagtungtong palday tibilin ipagpagapo tay laeng gapota adda madusaan na tayo ni Apo Diyos, wano tumpak tayo di impyerno ko na tayo, anda pa'y larabrabaw na dahi nga panagtungpal. Kas pangarigang kumasyak, padiak, I have to celebrate Mass on Sundays. Apaya, obligasyon ko, ipagpagapok, obligasyon ko nga rod. Ada kurang na. Iyon unag tayo, kasano ti panang iyon unag tayo. Haang ka nga agtaktakaw, gapotabilin ni Apo Diyos, ngamin, respetwam ay ayatem, di kabsat mo nga nakinmula day tatakawamaan. I have to celebrate my Mass, gapota padiak, ken haan lang nga di gapot agtungtong palak tibilin ti simbahan, ken obligasyon ko tati nadira, ngamin ay ayatek dagiti tattao ni Apo Diyos, ay ayaten kayo, ay ayatek dagiti nga ministry, oray no nakapsutak. Iyon unag mo. Apay nga mapangka makimisa, adda kami intention mi Father, apaya ag-exam ngamin di anak ko, inton naka-examen, bye-bye, awan to manan Agtungtong pala, ang nakala ko aramidem di obligasyon mo, for the sake nga, dosaan na kanya po mo sa narabaw. Narabaw, iyon unag mo, apaya nga mapangka ngamin ay ayatem ni Apo Diyos, adda relasyon nyo kenkwana, awanti salungasingam nga lintag iti padam nga tao apaya adda ayat mo adda relasyon mo king kuana iso garud no malipatan tayon ti agayat
mailawan tayon nga mailumlom iti basol. Apa yang agserserbi ak no di ko manomestra ka, apa yang agserserbi ka, siyempre tinadarak garod PRC dayta ken agsulsuldo ak narabaw. Intalek na kanyam dayta ayatem dagita ubing mo, ayatem da profession mo isugarod ti kinariyam. Hangka nga pannong palbilin nga kung kunatayo, ag-duty ka pannong palbilin, dimpay maaramid. Hangka ko mga nagmesmestra, hangka ko mga nangalala ti opisina, hangka ko mga nagpulpulis no nagpulpolitisyan, no, pannong palbilin la, awan ti puso dayjay, adayo. Kala ko masya nga padi, pannong palbilin, nga naganti ama, anak, awaid ko na. Awam mo di puso na. Iyon uneg mo, tapno hanggang agkam kamali, narigrigat ti agkamali, iyon uneg mo, dayay, bilin, haan lang agtongtong pa, no, di ay ayatem ngamin dagiti tattao na, ay ayatem ni Apo Diyos. May kadwa pagpampanunutan, panagtungpal ti bilin dayay. Ni Apo Isus na pan ijay templo, agkonektar mo ilaeng daytoy. Agkonektar mo ilaeng dayay, napan ijay templo, nakita na, dayjay templo paglakwan ti baka animales lagiti an animal di mo no mayat ti panagaw-awat yu ti sao nga animal kada kami ka normal maglaeng malaksid no ibagam nga animal ka animalak lat ta animalak mo ta ndayay an animal lagitay kalapati kada kadi nga pagdapunan pagsupsup yan ti kwarta nya ti naramid na nangaramid ti pagbaot na inablablatan na dagajay animal parwarin nyo dagitoy binaliktad na dagajay lamisaan apaya no dadduma dagajay nga rod the sacredness of the temple nakita ni Apo Isus nga sabalin tinagyan na supposed to be a house of prayer, a house of adoration, balay ti pagdaydayawan, balay nga pagkararagan ngam nagbalinan nga business center. Sabalin ti focus dagiti tattao iso nga pinarwa-parwar na nakarurod ni Apo Jesus. Yes, this is the church. Daytoy building. We have a beautiful church ko na tayo napintas daytoy building tayo. Amoy ijay Mexico idi na pang kami. Makatats, makapatukay dijay aramidan dagiti taga diya dagiti Mexicano, dagiti Mexican. Nyet aramidan da sumrek da iso nga tatultuladan tayo mata, agpaparintumeng da. Mapan ijay, ora jahan lang ijay basilika, ora ijay katedral, dagiti daduma agparintumeng da. Into no rumwardahan da pay talikodan ni Apo Jesus, agat taras da nga, kunada nga rumwar. Gapot at da respeto da di unag ti simbaan. Nagmayat kumamag kung kunak dito, no kasi kumamag ti practice yung amin nga simret, nagpaparintumang kada nag-uuyas kayo, dinagsilap ko mata flooring tayo. Nagmayat ko mata orehang kam agdaldalusan. Ngamahan nga dayja, ti purpose da respeto da di unag ti templo. Haan nga mabalin nga, handa nga pagang-angawan. Nagitay mo daduma, di unag ti simbaan, kapintasan nga pagchichismisan. Diyos ko, ito yung sibilya, kapintasan na paturugan. Aircon ngamin, Father. Ti kararag ko kada kita maturog, hamo ko maririingunan Apo, idtadan. Laman, ta kita. Talong aldaw yun ta nga nakaturogan, no, di da kay pa inlungon. Di at da respeto da yung nagtisimbaan. Kani Apo Jesus na yun unag tayo mananday jay, building structure day jay, dahito nga building di ibagbagana. Ngam na yun unag tayo manan. Iso nga imbaga ni Apo Jesus, kanyada, anya ti pakakitaam nga, anya ti milagro nga ipakitam, nga mamati kami nga aramidam datoy kunana. Anya ti imbaga ni Apo Jesus, rebbaan nyo, dahito'y a templo, bangunak iti talo nga, aldaw. Ngam ti ibagbaganan, saanin nga di building, 40 years nga nabangon daytoy, talo nga aldaw nga bangunam, ay balbalatong kan ako nadan. Ngam di da mo nga ti ibagbaganan di bagina. Kuno adalan tayo ti os-osto nga simbaan kakabsat. Di mat, datayo ti simbaan, Christ is the head, we are His body. No ni Kristo ti ulo ti simbaan, datayo ti bagina si kakinsya.
Iso nga ko na nabangunek ti may kadlong aldaw, ay ti talong aldaw ko na iso nga nagungar. Ibagbaganan nga ti templo ti Espiritu Santo, sika nga bagina, iso na ti ulo, sika kinsyak nga bagina, datayo ti bagina, therefore, temple of the Holy Spirit. Da kayo, kinsyak, templo na tayo, iso nga no, malipatan tayo gamin doon tinudaduma, iso ti ko na kaanya nga nagtanok kin naggasat kayo, siya, datay nga nabunyagan apaya, templo na tayo ti Espiritu Santo. Natanok nga rod da ito'y puso. Templo na tayo ti Espiritu Santo. At the identity tayo nga awan iti sabali. Templo na ka nga rod. Iso garod nga aywanam, dalosam. Iso garod nga tatasimana ka, panawon di panagay ayuno, panangdaldalos, panagteptepel, panagkarkararag, tadalusam. Iso ko ka, no kumani Apo Jesus, umay, biglaan na nga kang umay bisitaan, tapusom. Anya mga lamisaan, ti ipurwak na kada, anya mga animal ti saplitan na tapusom. Baka adamo lamisaan ti kinaagom. Baka adamo lamisaan ti kinasadot. Nga di ka magtrabaho na yun, ti obligasyon mo. Baka kugtaran na matalamisaan ti kinatangsit. Baka damo lamisaan ti kinaman naging bubukod. Baka tinagyan mga ikugtar na nga umunad tapusom ka, lamisaan ti kinaparamag. Siyempre, you know, English ka pa eh. Baka lamisaan niya ti lamisaan nga umuna nga ikugtar na nga nagyan dita. Unaan niya mga animal ti ablatan na ta ikatin na. Puno si kanat ablatan na ta dan animal mo nga rod. Awon pa'y mapagustuhan nga kaarubam. Awon pa'y tao nga nasaya at ti panagkitkitam amin nga tao amin nga Facebook ti tao kadakasen. Awon pa'y nasaya at nga mai-comment mo pasig nga agrep-reflecting ka. Di kina animal mo. Di man ka dakas di nga tao. Awon pa'y ma-appreciar na. Negative amin. Baka umay mo ni Apo Jesus sa kaablatan na magdayta. Ikugtar na, taawang mo nasaya at nga nagyan na. Kano kung kuna tayo, structure la din haan da tayo, dati bagbagi tayo, kabayatan ti Kwaresma, anya mo dagi tayo nagyan ta templo ti pusom, nga makadadaal ti kina Kristyanom. Pamakawan, gura, pakawan mo, ikam ti sakit tinakem, ikatem, ay hanga mabalik, nakapadlakpay di jay hilamisaan mo, hanga malukatan ni Apo Jesus, gaputa timangken, laman. Iso nakitkitaan tayo kakabsat. Huwag di pa nagtungpal tibilin, iyon unag tayo, haan lang agtungpal, no di kay di, haamong aramidan ti madikini kabsat mo, gaputa ay ayatam at the respetom, di same, kas di mo kini Apo Diyos. Tata, nagbalin tayo at templo, si kayo kensyak, da tayo ti bagina, iso na ti ulo. Kanus umay, sumangbay kanya tayo, anya mo, dagiti umunang ikugtar na nga lamisaan nga, at dati puso tayo. Anya mo, dagiti mang tubtubang ti kina Kristiyano tayo, tapno agbalin nga nadalos at templo. Anya mo, dagiti kaslahang nga maibagay iti kina Kristiyano tayo, tapno agbalin nga templo ti Espiritu Santo. Umay ni Apo Jesus, maayayo ka di, adda ka di respeto na nga, agparintumang nga daytay, nagsaya at nagdalos kay diti templom o Apo, wano, di pa'y makastrek gaputa na punpunno, di pa'y makastrek gaputa awang pa'y ayat nga makita nagtanga puso, pasig nga kinat materialismo, kinaman naging bubukod, selfishness, tila bagbagi na dahi nga templo kay isulat ti serserbian na haamba nga para kadagiti tattao na. Baka ti panunot nan ka para kanyak amin awam mo ti para iti dadduma ay anya nga dahi nga templo ti Espiritu Santo. Maayayo nga tamo ni Apo Jesus no umay dahi ta templo na. No maayayo ka di nga tamo isunan no kwa nga adda ka di komportable nga panagbiag na ay panagyan na wano alusiisen gaputa sa bali nagyan na. Kakabsat ti iparparangarang na nangro na tatapanawon ti Kwaresma isugarod nga adda panagay ayuno, panagpenitensya. Napayangar aramidan tayo dagitoy panagkarkararag inuten adalusan, ikarkarigatan adalusan.
Ikarigatan nga palintegan agbalin nga nalawa a puso. No nailot gaputigura, waya-wayaam. No nailot gaputi kinaman naging bubukod selflessness, dayta na ited nga trabaho king kakadim among aramidan, ibatamon pumanaw kan. Waya-wayaam. No nailot gaputa tila amom nga serserbian kabagbagim awan ti sabali, waya-wayaam. No nailot gaputi kinatangsit wano daytay hammo nga kayat ti agpakumbaba. Waya-wayaam mga maibagay ti kinakristyano dayta. Ngala, aw-awisan na tayo. Itultuloy tayo nga padalusan, no, mampay narigat, tawang mati na. Haan nga nalaka, ti conversion ko na tayo, ti panagbalbaliw ka, haan nga overnight business data. Masapol nga ulit-ulitan, masapol nga kanayon nga pagpabarwan, no agkamali, agsublimanan, masapol nga kanayon nga sanayon, aguna tayo nga masanay, aging gana adumalos, ngamnuhan nga pulos nga nakastrek, ay kaadayo pay ipan nakasanay. Alaawis na kada tayo kakabsat, naglaing ti Diyos, nagsaya at ti Diyos, nga masurot tayo dayta, no, ayaten tayo tilinteg na, ti Diyos ken ti pada nga tao ken ti Diyos, ken dalusan adi puso, pagbalinan nga natanok at templo na. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarso ay til... Kaya iti maymay sa nga apo han Jesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ken nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet anailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen. Ang maitimpoyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat umararaw tayo, iti Diyos nga ama tayo, nga iso ti kangrunaan akamang tayo, tati panagay ayono, panagpenitensya, ken panagkarkararag tayo, mabigbig na kumaday ti asakripisyo, ket iso ti poon, ti bendisyon, ken pagbalbaliwan tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, apo sika ti pagkamangan mi. Apo sika ti pagkamangan mi. Idawdawatan tayo ti Santa Iglesia nga inatayo, tapno kanayon nga ipangag na titimek ni Kristo, ket agbalin a saksi ti mangisalakan iti lubong. Dawatin mi ken kaapo. Apo sika ti pagkamangan. Idawdawatan tayo dagiti Kristiyano a pamilya, tapno agkaykaysada kuma amang ipasnek, a kumita iti kasapulan dagiti agtutubo, ket ni Kristo tituladen ken mangidalan kadakwada. Dawatin mi ken kaapo. Idawdawatan tayo tintero alubong, tapno maragpat kuma ti pudno a kapya, ken panagkikinaawatan dagiti amin a nasyon. Dawatin mi ken kaapo. Idawdawatan tayo ti parokya ken ili tayo, tapno maparaburan tayo kuma iti pamati ken kired, amang ipakita iti inaldaw a panagbiag tayo, asaksi na tayo iti panagbiag ni Kristo. Dawatin mi ken kaapo.
Idawdawatan tayo, dagiti amin aminatay tayo. Sapay kuma tamakagtengdan, iti pattengan ti Diyos, ang makipagrambak ken kuana, iti ignanayon, dawatin mi ken kaapo. Apo si kati pagkanangan mi. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo si ka ti pagkamangan mi. Ammom o Diyos nga amami dagiti kasapulan mi nga anak mo. Timodem ket ipangag mo kadi dagiti kararag dagiti amin anapudno amamatikan ka. Dawatin mi daytoy gapu metlaen ken Kristo nga apo mi. Amen. Bendisyon ang buwapo, daytoy gagong mi. Itinagan ni Jesus, isadot mi ken ka. Di sa tangisa, idatun mi ken ka. Nenggem katamu, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Negem katamu, araraw mi ken ka. Amin nga namin ken kununay, maidatun nga ken ka Diyos apo. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Nenggem katamu, araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Apo atong nakumaragiti daton kita imam, ket may ipahay pa kay Dedeyawan, ken pa kay Gloria ang tinagan na, ken kastame iti pagimbagan tayo, hindi kadagupan, kinasangkuan ng iglesia na. Apo babaan dati a sakripisyo ipaayo mo kadi tay kagumaan mi apakawanen dagiti basbasol dagiti kakabsat mi. Tapno pakawanan met dagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamat Itag-ayo dagita puspusoyo. sa kay ka. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit ang
Podno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kahapon na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takinayat mo nga agyaman kam ken ka babaan ti panang parparit mi iti bagimi tapno materred ti kinatangsit mi kastapay amanayunan ti ilimos mi iti marigatan ket dayta kinamanang nga asim ti tuladen mi anan sata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles ket itantanok da ka ket kunami. Santo, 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 Tiyapo a Diyos, dagiti amin apagsan. Di langit kendahan, natutay ti patay daydayawan. Hosanna di katawan, madaydayan. Di may tinagan ti ako, Hosanna di katawan. Podnoon ay apo, habiig ka kinasanto, ket sika ti gugwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungat, ing nakamin salakan si kanan mabut sa ngalbungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo gatag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami a makirano di bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasing. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama,
Ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Hintay umararaw iti ama, katlualbon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Agad sa dilangit, maray dayang binagan mo tegma, ipagariang balma, tinagan mo ito'y daga, bakas sa dilangit, Salakam tetiti dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takupam tituray, ti panakabalin tindayaw, kaganayon rin kausardan. O Apo mi Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si ka nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ting gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya.
sutino, iket karakan ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, iti may salain nga sa mapaimbag tontoy kararo. Pagikendara ni Kristo asalakan, inkam mawati, asang kagimungan, sapay kuman, taiti, daytoy apanangan, inkam maguno, kapyat sa nalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda to, daraken bagi, iso in kamawaten, piksayan, kentalingen, bagi kendaran, ni Kristo asalakan, inkam mawaten, asang kagimungan, sapay kuman, taiti, daytoy apanangan, inkam magungo, kapyat sa nalubungan, nadaig asaklano, inkam umaside, naide pasilang tibiyang, inkam isege, tuy sibubukil labiyan, enka italen, rigat kinluluan, inkam paepen, bagi kendara ni
Kristo asalakan, ingkam awatin, asang kagimungan, sapay kuman, taiti, daytoy panangan, ingkam magunong, kapya sa ngalubungan, ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inainda ko, daraken bagi, isu ngaruh, inka mawaden, pigsaya, kentalingen. Kumararag tayo. Inawat may apo ti talgad ti agnanayon a kinagasat, idinto tadda kampay laeng dito'y daga, naramanan min ti tinapay a nagkapos sa dilangit, dawaten mi, tati maaramid kada kami, babaen ti misteryo, patauden na ti bunga na. Gapo ken apo may so Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santuan amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo, Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinin yu'y dangadara, bunyagan yu'y da, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.